ada ini datanya, kamu tadi baru datang. Boleh aku lihat? Iya, lihat saja. Oh iya, aku ke ruangannya ya, Rek. Makasih ya, Rek, informasinya. Sama-sama. Selamat pagi, Ibu. Selamat pagi. Dengan saya, Suster Sophie yang akan merawat Ibu pada hari ini. Kalau boleh tahu, apa keluhan yang mengganggu Ibu pada saat ini? Saya kayak ada batuk sama flu gitu. Oh, oke, Ibu. Apakah Ibu bersedia saya ajak berbicara mengenai keluhan batuk yang Ibu alami? Boleh. Baik. Kalau saya boleh tahu, sejak kapan Ibu merasakan batuk ini? Lebih dari seminggu sudah, Sus. Oh, lebih dari seminggu. Apakah batuknya disertai berdahak atau kering, Ibu? Sebenarnya tuh berdahak saya rasanya tuh, cuma kayak nggak bisa dikeluarin gitu loh, Sus. Oh, kalau berdahak, biasanya perbanyak minum air hangat, istirahat yang cukup, dan kurangi minum air dingin terlebih dahulu. Kalau saya boleh tahu, apakah Ibu sudah melakukan konsultasi di puskesmas atau di klinik terdekat? Belum ada. Belum ada. Ibu, apakah sebelumnya Ibu ada riwayat penyakitkah seperti MAH, asma, atau PPOK? Nggak ada sih, Sus. Oh iya, baik Ibu. Jadi Ibu, ini obat batuk sesuai resep, yaitu 2-3 kali sehari ya Ibu. Jadi jangan lupa untuk diminum, Ibu. Terima kasih. Apakah ada pertanyaan yang ingin Ibu sampaikan sebelum kita mengakhiri pertemuan pada hari ini, Ibu? Ini tadi kan katanya 2-3 kali ya, Sus. Betul. Diminumnya sebelum makan atau sesudah makan? Usahakan minumnya setelah makan agar perut Ibu terisi penuh juga serta lambung Ibu aman. Oh iya. Terima kasih Ibu sudah meluangkan waktunya. Semoga lekas sembuh dan bisa beraktivitas kembali. Terima kasih.